माता की जय। भारत माता की जय। इनकलाब। সকলো উপস্থিত ইয়াত লকচৌ টকবি গাঁৱৰ বাসিন্দাসকল, লগতে মোৰ কলিগছ PWD Dokmoka road ডিভিজনৰ ষ্টাফসকলক মই স্বাধীনতা দিৱসৰ শুভেচ্ছা আৰু ওলগ জনাইছোঁ। আপোনালোকে জানে যে 1947 চনৰ আজি এই বিশেষ দিনত 15 আগষ্টত আমি ভাৰতে স্বাধীনতা লাভ কৰিছোঁ। গতিকে এই তেতিয়াৰ 1947 চনৰ 15 আগষ্টৰ পৰা আমি ভাৰতবাসীয়ে এই বিশেষ দিনটোত স্বাধীনতা দিৱস হিচাপে পালন কৰি আহিছোঁ। আজি 78তম আমি পালন কৰিছোঁ। খুব ভাল লাগিছে, ইয়াত উপস্থিত ৰাইজ সবে সঁহাৰি জনাইছে। আমি এইবাৰ বিশেষভাৱে আমি খেল যোগেদি আমি আমাৰ স্বাধীনতা যি আনন্দ, এইটো প্ৰকাশ কৰিব ওলাইছোঁ। ইতিমধ্যে খেল সমাপ্ত হৈছে আৰু আপোনালোকে জানে যে খেল খেলিলেহে আমি সুস্থ এজন নাগৰিক হ'ব পাৰিম। দেহ মন সুস্থ থাকিলেহে ভাল চিন্তাধাৰা আমি কৰিব পাৰিম। ভাল চিন্তা কৰিলেহে আমি দেশখন আগুৱাই যাব। গতিকে দেশখন আগুৱাই গ'লেহে আমি আগুৱাই যাব পাৰিম। গতিকে সকলোৱে আজি খেলৰ দ্বাৰা আমি যি আনন্দ প্ৰকাশ কৰিলোঁ, সঁহাৰি জনালে, সবকে মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। গতিকে আৰু মই বিশেষ নকওঁ, এইখিনি কৈ মই সামৰণি মাৰিছোঁ। PWD Dokmoka Roads Division ahin pen patirpi ponsi pini todap pen ason ason a-program kapathik pon, mate program kedeng pon, labangso angbong dak Lokso Tokbi arong itum kadokave PWD staff atum vanglo. Pini arni 15 August, India adet British arideng pen swadhinota kelong, Independence Day. Lasi labangso rat kadokave Bharat angkang along aning cheparong labangso arni nelitum PWD staff, sorkari nelitum kadokave employees atum anta vangsi dak Lokso Tokbi arong cricket pathu pen nelitum ning cheparonglo. Lasi Lokso Tokbi arong atum lapu-an nangkiru nangkethai nangkedeng pon lapen arong nangchepidun labangso apot neli choro parpiklo. Lasi kevangjilang apor ahut sitame nelitum lapuson sports ba kaprek kaprek activities dengsi lapuson arni keme arni nelitum puthot ning cheparong thuji, nanglitum aphan nangkethaiji, nanglitum along vangthuiji. Lapen ke nelitum mo arni kangsam baji 6 pen isi celebration cake cutting ceremony pen chenglok ason ason kelun kekan ason program do, lunkan amalin do, lasi kadokave aphanta apor ateng pen nangpachetongdunji aphan lapen ke aning cheparongdunji aphansi kadokave aphanta choningrilo. Kardom.